Wedi deufis o drafod torri swyddi, mae Undeb darlithwyr Mhrifysgol Caerdydd wedi pleidleisio o blaid mynd ar streic. Wrth i gyfnod ymgynghori'r brifysgol ar dorri cannoedd y swyddi barhau, roedd 83% o'r rhain ymateb i bleidlais Undeb yr UCU yn cefnogi streicio. Dyma'n prifohebydd ni, Gwynlowda. Ers deufis mae dyfodol cannoedd o ddarlithwyr ym Mhrifysgol fwyaf Cymru yn yfantol. Bwriad Prifysgol Caerdydd yw torri 350 o swyddi. Nawr, mae mwyafrif aelodau Undeb y darlithwyr di pleidleisio o blaid streicio i ddangos i hanfodlonrwydd. Mae'n danos negas i'r is-gynhellor ag i aelodau boreoli brifysgol bod ni'n anhapus efo'r cynigion, da ni'n anhapus efo'r broses ymgynghori, bod yr brifysgol ddim yn barod i rando i ni fel Undeb. Yn amlwg, os ych chi yn gweithredu'n diwydiannol, fe allai hynny gael effaith ar eich myfyrwyr chi. Sut ych chi'n teimlo am hynny? Be sy'n dweud wrth myfyrwyr sydd yn poeni am hyn ydy codi pryderon nhw efo'r brifysgol, gweld be maen nhw'n wneud mwyn trio ddod i ryw fath o gyfaddawd. Yn ôl Undeb y darlithwyr, fe nath 64% o'i haelodau yma yng Nghaerdydd fwrw pleidlais, y gyfradd ucha erioed, ac roedd 83% o'r rheini o blaid mynd ar streic. Fe fyddan nhw'n cwrdd nawr yn ystod y dyddiau nesaf i drafod a nhw am fynd ar streic lawn neu am bennu dyddiau penodol i weithredu'n ddiwydiannol. Mewn datganiad, dwedodd Prifysgol Caerdydd bod penderfyniad yr Undeb yn siomedig, gan y bydd yn anorfod yn amharu ar rai myfyrwyr y bydden nhw'n wneud popeth y gallen nhw i leihau'r effeithiau posib. I bwriad medden nhw yw sicrhau dyfodol hir dymor y brifysgol mewn cyfnod anodd. Fel rhan o'r ymdrech hwnnw bydd i proses ymgynghori'n parhau a bydd cynigion yr Undeb yn cael eu hystyried fel rhan o'r broses. Gweitha'r pryderon am streicio, dweud oedd y myfyrwyr yma pnawn yma i bod nhw'n cefnogi Undeb y darlithwyr. Does na ddim un ohonyn ni isio gweld streicio yn digwydd o unrhyw fath, ond dwi'n meddwl bod o hefyd yn bwysig i ni fel myfyrwyr i sylweddoli mai dyma di unig opsiwn i'n darlithwyr ni, a bod rhaid ni fel myfyrwyr sefyll ochr yn ochr efo nhw. Ac i chi yn y drydydd flwyddyn, gallai hyn olygu felly eich bod chi ddim yn graddio. Ych chi'n gyfudio am hynny? Dwi'n fyfyriwr o fynd ymlaen i wneud cwrs meistri bod nesaf, gan bod os gaim yn gradd mewn pryd, fydd ddim yn cael mynd ar y cwrs. So dwi'n gobeithio bod o ddim yn cyrraedd hynny, ond os ydy o, does e'm llawer fedrwn ni fel myfyrwyr wneud amdano fo. Wedi wythnosau o ansicrwydd i ddarlithwyr, fe allai myfyrwyr nawr hefyd wynebu marciau cwestiwn dros eu dyfodol nhw, wrth i'r cloc dician ar gyfnod ymgynghori Prifysgol Caerdydd. Yn ôl y tŷ gwyn, mae Rwsia ac Wcrain wedi cytuno